Allar hókum mana decót beci accíl né náki eçé beci ór? Forda gorí sóliya maiyafuain decót beci accíl né náki eçé beci? Hoó beci hísabe, zana beci hísabe, mana eçé beci foitto de né? Ibá ulda hoi giyé goi. Ei, bái. Matile bái, ibá sóro boro gori. Tóile eén kiyá ói zargói? Tuaitó sailé ekkán jinis faa za. Yían óilde ki? Añárar bútore ze ekkán Allar dor accíl, dor yían decór mazé zeddúr accíl, eddúr eçé nái de tolla. Hoó beci tákonor baade yó, gorá beci ónor baade yó amol hom de. Ekmatro añárar kolbor mazé Húdar dor asé de yían bair ói giyé de tolla. Maikot tuli no faro, fori giyé. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor mazé añára zedún iman ainní de maiyafua morotfua así, Allah beggúnore dak diyóre hoódde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainná de maiyafua morotfua, Allaye iman ainná de maiyafua morotfuare Allaye dak diyóre hoódde, ó iman ainná de maiyafua morotfua, tuáñra Allare dóro. Iman ainné de unoré hoódde Allare dóraibálla. Tóile añára Allar uore iman ainní né no aní? Mata bóliba ekka. Allar uore iman ainní de óile, Allare zodi biccác gorí de óile, Allah formade, imandar maiyafua morotfua, tuáñrar bútore zodi Allar dor foida de óile, tuáñrattú zodi naformani gora zar, inottún tuáñra basi fariba, Allar hókum mani soli fariba. Allah mana goijjé de buraittún basi fariba. Dilor mazé zodi Allar dor foida ói de óile, Allar dor dilor mazé zodi foida ói de óile, Allah Rabbul Alamine formade, tuáñrare nomaz foribálla waz gora no óibo, guná no goríbálla mana gora no óibo. Allar hókum mani solibálla hókum gora no óibo. Allar dor zodi dilor mazé foida ói de óile, Allar dor zodi dilottún bair ói giyé de óile, raite dine waz goronor baade yó, raite dine waz goríle yó, tuáñra honodin Allar hókum mani no fariba. Allar naformanittún honodin basi no fariba. Duniyair mazé bóle ókkolottún bare beci cokidar óilde, faradar óilde Allar dor. Allar dor zodi ontoror maze asé de óile, adá raitta honikka no dekíleyo tui guná gorí no faribá. Allar dor zodi dilor maze foida óiye de óile, tuáñttu de asé ocánti lar buli hoi, nomazor thaimor maze góror maze boi tái no faribá. Allar dore manúic ólore gunáttun basá. Allar dore manúic ólore Allar hukum adai gorabá. Etolla Allah Rabbul Alamin Kuranor zaga be zaga imandarore dhak diyé. Ó iman ainná de maiyafua morotfua, tuáñra Allare dóro, Allare dóro. Allare zodi dóro de óile, Allar hukum mani soli faribá. Allah mana goijjé de buraittún tuáñra basi faribá. Allar dore manúic ólore tamam oforadottún ki gore? Ruki raké. Kuran Córifor fore uggwá kitab asé, zibar nam Buhári Córif buli hoó. Nam fúinno né? Doura Córif fore de, Seha Sittar kitab ólor bútore ek nombor ziba asé, ibar nam óilde Buhári Córif. E Buhári Córifor maze Imame Buhári rahmatullahi alaihi ekkán gótona boyan gorédde Boni Israilor. Boni Israilor maze uggwá manúic accíl, zibar nam Kibil. Ki nam de? Córab kur accíl, gaza kur accíl, dahait accíl, sontras accíl, zuwa kur accíl, gaza kur accíl, zena kur accíl, sud háito, gus háito, eilla uggwá hóraf manúic accíl Boni Israilor maze. Manúic ibar nam ki nam de? Kifil. Ki nam? Kifil. Kifil. Allar nobi formadde, eilla uggwá hóraf manúicor hañsé. فأتته امرأة. Eilla uggwá hóraf manúicor dháke Boni Israilor uggwá maiyafua aiccé. Maiyafuaye hoódde, Kibil, añí de aijja obabot fori giyói, añáttu kissú tiyar dorhar óiye. Tui zodi faros de óile añáre kissú koros de, añí tore thaimor uore uzu banaiyum. Ar zodi no faros de óile cúdi zaibá de buli hoi. Kibilottú zettót maze tiya saiyé, Kibile maiyafuare goribir mouka yián fai. Kibile hoódde, maiyafua, tottú zodi tiya lage de óile tiya diyum, mogor córto asé ya. Maiyafua hoódde, abar córto ki? Kibile hoódde, maiyafua, tore añí koros no diyum, cúd no diyum, tore tiya diyum de, mogor ekkán córto. Tottú de asé tor ga ziyán asé yián añáre lagai diya foribo, nauzubillah. Maiyafuare zenar torof tani aner. Goribiye bole manúic ólore kufirir torof loi zagói. Hoçé loi zagói de? Manúic beci gorib ói gile haram halal, jayez najayez, ín ki gorí no fare? Forok goronor tomiz ki forok gorí no fare, fela gore. Maiyafuar goribire ite de asé mouka banai. Kintu Cúno dé maiyafua, tottú no zallai ratiya burai gora foribo. Burai zodi gori faros de óile tore tiya diyum, ar no óile tiya no diyum buli maiyafuare zuab diye. Maiyafua hono rasta no deki. Kefilor prostabor uore razi ói giyé goi. Kefilore hoódde, kefil, hámaha añáttu tiya lage, tiya dorhar óiye. Tui ze corto diyos, e cortor uore añí razi así. Te tómma de razi así hoiyé, Rosule formadde, فأعطاها 60 دينارا. Kefile maiyafua íbare 60 dinar tiya diye, cúnar tiya diye, 60 tiya. Maiyafua góror mazé zorurot fura gorí, háli somoi nelai, maiyafua mosolla nelai, Allar hañse foriyad gorer, "Ó Rabbul Alamin, añáre goribiye mojbur gorí félai de. Ó Allah, añí kefilor hóraf prostabor uore razi óiyore añí tiya ni. Ó Allah, mogor añáttu e hotá furafuri ekkán asé de, وتعز من تشاء وتذل من تشاء." Mogor Allah, e hotá gán fursot añáttu yakin de. Ó Allah, tui izzotor malik, tui zare sas tare tui izzot di faros. Ó Allah, tui zare sas tare tui beizzoti gorí faros. Ó Rabbul Alamin, e burai añí zibonor mazé no gorí, añáre añár goribiye mojbur gorí félai de. Mogor Allah, tottú añár izzotore rokká gora foribo. Añár izzot tán ekká ki gora foribo? Allah fare ne no fare ze? Allah pake formadde, إن العزة لله جميعا. Somosto izzotor malik hon? Allah. Allah bole, zare izzot dito sa, fura duniyai zodi mili, beggúne zodi mili, ibare zodi beizzoti goitto sa de óile, Allah pake formadde, beizzoti gori no faribi. Subhanallah. Allah zare beizzoti goríbolla sa, fura duniyair manúic beggún zodi matár uore rakíle, Allah formadde, ibare beizzoti gorim. Subhanallah. Maiyafua hoódde, Allah, añáttu fursot ekkán asé. Ó Allah, issa gorí loi de no. Ó Allah, añáre mojburiye komzur gorí félai de. Añáre goribiye mojbur gorí kefilor hañse burai wadar uore razi ói Allah tiya ani félai. Mogor ó Rabbul Alamin, tui añár izzot rokká gora foribo. Ó Allah, tui ó zat no ne, zibaye doriyare rasta banai Musare far gorai di faijjos, Firaunore duwai faijjos de zat. Ó Rabbul Alamin, Ibrahimore oinor mazé Nomrudore rai faijjos de zat. Nomrudore nak bái lengu sára tar lati hábai hábai bila di faijjos de zat no ne? Subhanallah. Ó Allah, tui saile faribi. Maiyafua Allar hañse dua gorí. Hotá buijjó né? Allah hoódde, Rosule formadde, من لم يسأل الله يغضب عليه. Ó musolman somaj, Allah hoódde, hoódde, hoódde ne, ہر گھڑی میں دینے تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Allattú no magile Allah guccá óibo. Bondattú magile bonda guccá ói zagói. Cúndor zormo diya bafe zodi fuattú mage de óile, baf fute de asé taalluk siri fele, somporko no raké. Mogor Allah hoó de íba zeto anan magiba, Allah honodin doroza bondo gorí no raké. Allattú no magile bóle Allah naraz ói zagói. Subhanallah. E maiyafua íba dindar. Allar hañsé foriyad gorí thaimor uore kefilor hañsé giyé, kiyá? Añí zodi thaimor uore no zai de óile, الكريم إذا وعد وفى. Wada hélaf goron yián bóle imandaror ham no. Imandar hoó de íba honodin wada hélaf no gore. Imandar hoó de íbaye wadare rokká gore de. Añí wada gorí no zai de óile, añár zoriya Islam dormo mani añár hóti óibo bóli hoi. Maiyafua de añáttun Islam dormore basai raikbálla, Islam dormor izzotore basaibálla. Maiyafua bóle thaimor uore kefilor dorbarot házir óiya. Musolman óile hámaha ki fura gora foribo? Sairgán ham musolmanor duara sombob no bóle. Allar Rosul formadde, ze musolmanor maiyafuainor bútore Allar Habibe boyan formadde, sairgán bóle hásolot táibo. Manúic íba Allar dorbarot imandar bóli házir ói faribo. Ór hásolot táile ze. Ín añárar bútore asé né sai? Ín zodi asé de óile, somazor maze musolman dabi gorí tái faribi. Mogor hakiki musolman boni, imandaror fúañti Allar dorbarot házir ói fariba. Ek nombor maze إذا اؤتمن خان. Amanot dile, amanot híyanot gore de yián imandaror ham no. Honó uggwá kolma foijjá musolmanor maiyafua morotfua zodi amanot di baade amanotore híyanot gorí duniyaittú giyé de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar dorbaror maze imandar boni házir ói no fariba. Allah Rabbul Alaminor ducmon munafekor fúañti óra foribo. لا إيمان لمن لا أمانة له. Iman nai hoó de zará ki híyanot gore, amanotore híyanot gore. Dui lombor maze إذا حدث كذب. Ze musolmanor maiyafua morotfua Allar dorbarot zodi imandar boni házir óito mone de óile, misá hotáttun basa foribo, misá hotá hotár matá matá sazaiyóre misá hotá hoó de manúic íba, ó musolman, honodin Allar dorbarot imandar boni házir ói no fariba. Tin lombor maze وإذا عاهد غدر. Wada hélaf gore de íba, wada hélaf gore de manúic íba, honodin Allar dorbarot imandar boni házir ói no fariba. Allar dorbarot zodi háti imandar mumin boni Allar dorbarot bondú házir óito mone de óile, musolman hoó de íbattún wada rokká gora foribo. Wada ki gora foribo de? Fura gora foribo. Wada hoó de yián musolmanor foriso. Ar foriso de? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkar zominor maze hobor goraccíl. Hobor goraccíl. Abar accíl de. Allahu Akbar. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkar zominor maze 53 bosór accíl. Ho bosór? Nobuwot faiyé de 40 bosórot. Nobuwot fai baade galali fúni fúni, kafer ókkolor zulum hái hái 13 bosór accíl. Bekkúne milaiyóre 53 bosór Mokka Corifot accíl. 53 bosór baade kafer ókkole zettót maze Rosulore zane fura goráibolla sar, Allah hoó de, Habib, Mokkar zominot tái no faribá, hijrot gorí za foribó. Mokkattú hijrot gorí Modina giyói. Modina zaiyóre de asé ek bosór baade Gozuwaye Bodor hoiyóre uggwá zuddó cúru óiye. Allar nobir uggwá gofon hotá rakíto de sahabi accíl, zibar nam Huzaifa bin Yaman. En uggwá de asé amanotdar manúic accíl de. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu. Umaror nam fúinno né ze? دنیا عدالت میں تیرے نام رہے گا، فاروق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur hélafotor thaimot, decór neta boinné de thaimot, pawar asé de thaimot, Hozrot Umare din Huzaifar hañsé zai de, Huzaifa, Allar Rosule toré munafekor list diyé de re. Añí de asé Umare, Allar Rosulore háribolla neelilam. Islam dormo kobul goijjí thík asé, mogor honó nam munafekor listot asé né, cek gorí sa na. Kena gorí ki gorí sa? Hozrot Huzaifa hoó de, en otol manúic, en estekamot ola manúic de. Hozrot Umar hoó de, gorom de yián o zane. Hozrot Umarottú pawar asé de yián o zane. Pawarore no dhorai, Hozrot Umarore no dhorai, Allar Rosule diye de amanotore keéngorí rokká gorer sóiya. Hozrot Umarore hoó de, Umar, tuáñr nam asé né no hoiyum, nai o no hoiyum. Asé né no hoiyum, nai o no hoiyum. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu aró cóndor dóri giyé, Umar asé bálla. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhuttún gúmana dórer. Ratiya de asé dhak firai firai dekké. Allah no gorouk, zodi namman munafekor listot asé de óile, duniyattú zonor baade munafekor rasta no óibo de. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Allah bóle, jahannamor ekbe tolat dibo de óile munafekore. Hon tolat? Munafekore. Hozrot Umar ottú yiánor dóre gúm no aiyér. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu adá raitta gúmot uçí zere zere bóle bizi bizi Huzaifar dorozat zai de, Huzaifa, añí hotta Umar así, ekkán hotá buzar loitam, baire asó na? Ekkán gorí ki asó na? Baire asó na? En hoiyóre Hozrot Huzaifa rodiyallahu taala anhu baire, bair ónor baade Hozrot Umare fusár lagé, Huzaifa, munafekor hátar maze namman asé né no hoilí, mogor añáre hotá gán wada de na. Añí hotta Umar zodi mori zai goi de óile, Tui huzaibar zanazagan foribi né na? Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu bóle, munafekor hátat lec asé de manúic mara gile zanaza no forito. Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu, Amirul Muminin, añí Huzaifa zodi onor zanaza no foille, har zanaza foriyum? Subhanallah. Hozorot Umar to bóle buijjé de, Hozorot Umaror namman hoó nai. Ere mor muhtaram buzurg dustó, e Huzaifa rodiyallahu taala anhu, zedin bóle Gozwaye Bodor cúru ór, Abu Jehel tará Mokkar goddar ól, zalem ól, Mokkattú bair ódde 1000 foijjonto cóngo loiyóre, hotá buijjó né? 1050 korib korib. E thaimot Hozorot Huzaifa bóle Mokka sári di Modina zargói de thaimot, fotór mazé Abu Jehele Huzaifare lot faiyé. Ar lot faiyé. Musolman hoó de bái, misá hotá hoó na hásá hotá hoó? Abu Jehele dóri felaiyé, "Ó Huzaifa, hoçé zodde?" Huzaifa hoódde, "Abu Jehel, Modina zaidde pranor nobi, muhabbotor nobi. Nobi sára hotodin tákiyum, nobir loi dahá goitté goitté, subhanallah." Hár loi dahá goitté goitté? Abu Jehel hoódde, "Añí to nobi ibáre maitto zaidde, nauzubillah. Tui abar zaiyóre ibáre dhagottú loiyóre añárar loi zuddó goribi, tore sári diya no zaibo bóli." Abu Jehel bóle Huzaifare bañdí félaiye. Huzaifare háre ki gore? Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu Allar Rosulor loi dola óibar cóuk loi bair ói dede. Abu Jehelor zettót mazé zalot fori giyé goi, Huzaifar forane no fare de, nobir cehera ken no saiyum. Abu Jehelor hoódde, "Abu Jehel, añí tuáñre wada didde, Modina zaiyóre Rosulor fokké tor loi zuddó no goijjum, wada dilam." Are ki dilam? Wada dilam. Wada dilam. Abu Jehel ibá Rosulor ducmon óiyo, mogor Muhammador sáti zon asón, wada gán no gorí diyan. Abu Jehelottún bóle fursot biccác asé, subhanallah. Kiyá musolman hoó dune ki hélaf no goré? En hoiyér ar wada goijjér ar Huzaifare ki di félaiye? Eri di félaiye. Huzaifa rodiyallahu taala anhu Modina zaiyóre zettót mazé foóñiccé goi, Allar Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam 313 zon sahabi loi zuddolla toiyar ói bair óiye. Era óttu hobor ói 950. 950. Allar Rosulor era óttu hozon? 313 zon. Bekkúnottú suwariyo nai, bekkúnottú toluwaró nai. Ei hísabe era óttu manúicor dorhar ekka toile beci óiye. Keén óiye? Beci dorhar óiye de no ne? Allar nobi formadde, "Huzaifa, keén gorí ali?" Huzaifa hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añí sommaze Abu Jehele dóri felaiyí. Abu Jehele onorar loi zuddó goittó aiyédde thaimot añáre fotór mazé lot fai bañdí felaila." Rosule hoódde, "Tui keén gorí ali?" Ya Rosulallah, ya Habiballah, añí Abu Jehelore wada di de, ya Rosulallah, añár mone no manedde, forane no manedde, onor nurani cehera gán sai foran thánda goríbolla Mokkattú bair ói de thaimot añáre bañdí felaiyar. Añí ar nizore nize bordac gorí no farir. Ya Rosulallah, e foran basaibálla buli hoi, onore dagottú zuddó no goijjum buli hoi, Abu Jahalore wada di aiccí de. Ya Rosulallah, e zuddó no goríballa no, ekmatro foran basaibálla wada goijjí. Ya Rosulallah, ya Habiballah, añáttu onor fúañti zuddó zaibálla beci tamanna lar, subhanallah. Rosulottú manúic dorhar óiye né no? Óiye. Ei dóroner ekka ekka dorhar óiye, beci dorhar óiye. Allar nobi añáre hoódde, Huzaifa, añáre Allaye ijazot no de de, wada gorí bade wada báñgaiya, wada báñgi no fare. Eddulla manúic házar házar laiyo, tui zehetu wada gorí aiccós, tore buzái no faijjum. Ar Islame, ar Allaye wada hélaf gorónnar onumoti no de. Kiyá? Imandar hoóde íbaye wada hélaf gorí no fare. Fare né? No fare. Yá bazi, tiya udul loiyé de, feresta dóilla ói, ó bazi. 2500 tiya dese na, edde bazi diyum. Loiyé só bazi ferestar moto. Emon ore tiya kuzile domki de musolmanor jamaat. Ailla binna kiyamotor Muhammad saile munafekor fúañti zaga foribo, imandaror fúañti Rosulor sáti boli jonnotot zai no faribo. Allar Rosule formadde, "من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه." Ze maincé bóle ar zonottú tiya foicá mal wagaira loibar sommade uzibar niyot goijjé dé óile, Allah bóle manúic íbare thaimor uore uzibar toufik dibo. Subhanallah. Zarattún loibar sommade foijjonto dibar niyot nai, Allah formadde, añí tore dibálla toufik no diyum, tui honodin di no faribi. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ó maiyafua zibá hoilam, maiyafua íbaye wada goijjé hísabe, nici rait zettót mazé óiye, manúicor gúm zai félaiye, maiyafua sukor faní zari di, aste aste kifilor dhake zai, kifilor burailla sára diye. Maiyafua zettót mazé kifilor bedrumor mazé giyé, onora main no goijjón, sámi istiri zilla milon goré, ella bóle kifile maiyafuar sinar mazé boicé dé thaimot, maiyafua Robbul Alaminor dorbarot foriyad gorér, "Ó Robbul Alamin, ó Allah, tui none izzot doiya, tui none beizzoti goróiya. Añí tiya gún loi de Allah, beci mojbur ói loi de, tui hoi faros. Mogor añáttu yakin asé de, وتعز من تشاء وتذل من تشاء." Ó Robbul Alamin, tui sailé añáre hono izzot di faribi. Ó Allah, tui sailé añáre hono añáre beizzoti gorí faribi. Ó Allah, tui ekka meherbani gorí añár izzot an hefazot gorí na. Mone mone, monor hotá fúne dile hon. Allah. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Manúic bekkún obaze gúm zai félaiye. Hono maincór doroza kúla nai, ofis kúla nai, hasfatal kúla nai, hono maincór ofis kúla nai de thaimot, foitta honikka hoi no fare fán gorí uçí, dui át tuli zodi mone mone Allar hañsé foriyad goró, Allah Robbul Alaminor 100 rahmotor doroza zedin Allah bóle sáte sáte open gorí dibo, subhanallah. Allattú zeton mago, eton de diba hon? Allah. Allar nobi ttu fusár lodde, "Ya Rasulallah, ya Habiballah, أي الدعاء أسمع؟ Ó Rosul, hon thaimor mazé Allattú magile Allah beci de, Allah doiya ne hom doiya? Keén ze? Allah beci doiya mane, añárattú laf din, donor kemota asé de hattú? Allattú. Allattú. Allar nobir sahabi fusár de, يا رسول الله، أي الدعاء أسمع؟ Hon dua Allah beci kobul gore? Ó musolmanor jamaat ól, añárattú zodi Allattú saibar asé de óile, Allah diyan thaim thík gorí diyo. Óne thík gorí diyo. Ekkán óilde جوف الليل الآخر. Waitar somot mazé beggún gúm zai félai de thaimot, deror mazé musolla bisai, Allar hañsé zodi foriyad goró de óile, Allah Rabbul Alamin bondar dua bóle rod no gore, subhanallah. Ek nombor fuañitte zodi dua goille Allah ki gore de? Kobul gore. Añára fuañitte uçí así né? Kiyá? Raitor dase 1ta foijjonto, 2ta foijjonto mobail solair. Ze thaimor mazé uçíyore Allar loi somporko gora foitto, thaim iyanor mazé gúm zar, gúm zar, gúm zar. Ze thaimor mazé fozoror nomaz fora foitto, thaim iyanor borbad di félailam, nomaz no fori gúm zai failam. Óile naki no óile? Ó musolmanor jamaat ól, Allattú maga sára honodin no faiba. Allattú zodi mago de óile, Allah Rabbul Alamin formadde, أوله وآخره, insanor de jinnat agor gun foror gun, في صعيد واحد. Uggwá zodi thenor mazé zai, hodúnottú tiya lager, hodúnottú mal lager, hodúnottú dec lager, hodúnottú kemota lager, hodúnottú cami lager, hodúnottú fuain lager, zattú bóle ziyan ziyan lager, un beggún zodi giyé de unote loi, asé de unote loi, aibo de unote loi, insanote loi, jinnatote loi, beggún mili zodi zattú ziyan lager, yián zodi Allattú mage de óile, Allar bóle hozina gudamottún, Allar nobi hádise kudusi boyan goredde, eddur eddur no homibo de, zeilla naki sagoror mazé, doriyar mazé uñth ufaile, ónor matát gorí faní furai, ónor matár fanír zoriya sagoror faní no home. Ó musolmanor jamaat ól, zattú ziyan lager yián zodi fusár de óile, Allah diliyo ónor matár fanír borabor Allar gudamottún homai no fariba, subhanallah. Etolla ekkán thaim óilde hotó Allattú magon. Hoitta uçí asó né, era saide Abdullah saib gotá né? Mashallah, alhamdulillah. Allah aijjó duniyai kaim rakíbo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Hoitta uçí asó de óile, Allah hára duniya hótom no goríbo. Dui lombor mazé foroz nomazor baade, kiyór baade? Foroz nomazor baade Allattú zodi dua goró de óile, Allah bóle dua kobul gore, subhanallah. E dua ki gore de? Tin kisim maincór dua, arekká hádisot formadde, Allah bóle rod no gore, ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن دعوة المظلوم. Tin kisim manúic bóle mustajabud da'wa. Allattú zetót mage, ziyán mage, Allah yián deri no gorí de de. Eilla ho kisim manúic? لا شك فيهن. Dua kobul goré de yiánor mazé hono kisimor cók nai, hono kisimor cúba nai, cók sára, cúba sára. Allah bóle tin dóronor maincór dua kobul goré, subhanallah. Ho kisimor manúic? Ere añára así sai. Ek nombor mazé da'watul mazlum. Ó musolmanor jomaat ól, ek nombor mazé mazlum ólor dua. Allar nobi formadde, "اتق دعوة المظلوم." Tuáñra mozlumor bodduattún basoya. Aijja añára mozlum thík asé, thík asé, mogor añára beggún mozlumor namor maze zalem boni giyói. Subhanallah. Añára beggún ki boni giyói? Ekzone ekzone zulum goróya, en mane de, ere mozlum kiyó nai. Añí ibare zulum gorí, iba ibare gorer, iba ibare gorer. Imam sábore muktodi ókkole gorer, muazzin ókkole gorer, musolli ókkole gorer, somazor manúic ókkolore zimmadare gorer, duniyar maze zedún asé beggún zalem boni giyói. Allah mozlumor dua ki gore? Kobul gore. Ar dua de? Allar Rosule formadde, mozlumor dua kobul gore de yián maze hono kisimor ki nai, cúba nai. Allattú zeton mage, eton maze Rabbul Alamin mozlumor dua kobul gore, subhanallah. Mozlumor dua ki gore? Hoto huzur, añára mozlum no ne? Ki? Abar disturb gora fore. Ar icara gore de, mobail wala disturb gora fore. Huzur, añára mozlum, engori de asé añára, 25 Agost malaibar somot de hadi hadi dua goillám. Yar fore de asé cúkkurbar dua gorí, Idor din dua gorí, sor mol ki no gorí niya, gastor zaidde gorí, sob guzare zaidde hadi hadi dua gorí, Allah kobul kiyá no gore? Ekkán waja asé. Hozorot Musa alaihis salam, Allah de? Allah tuli dibo. Elam, er tole roye. To Hozorot Musa alaihis salam Allar dorbarot zar, manúic uggwá bole musafer manúic, ki manúic ze? Musafer manúic. Musafer manúic, yutilu safar, lamba sofar goijje de uggwá manúic. Illa baze házar házar hoj goijje de manúic, illa baze musafer manúic. Allar hañse de hañse foriyad gore de, Rabbul Alamin, ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ilas sama. Allar hañse foriyad gore de, Rabbul Alamin, añí uggwá musafer manúic, añáttu táibolla zaga nai, finibolla hór nai, ó Allah, tíaibolla saya nai, ó Allah, añáttu hána lager hánar bebosta gorí do, zaga lager zagar bebosta gorí do, finibolla hór lager finibar hóror bebosta gorí do. En hoi hoi Allar hañse mage. Musafer manúic iba ash'asa aghbara yamuddu yadayhi. Allar Rosule formadde, manúic iba hañdedde, hoó suwot dunu sunu giyé goi, sul tul horenga giyé goi, illa baze magat asé, magat asé, magat asé. Hozorot Musa alaihis salam Allar hañse kuhe Turot hotá hoito zade re, fottín manúic ibare deke hañdedde, Allar hañse foriyad gorer, ite magat asé, fat nai. Musa hoódde, ó Rabbul Alamin, onor uggwá banda, ó Allah, engori hañdedde, ibar sukor faní loi fuana zomin bizi ker furi zargoi. Ó Allah, tor rahmot ken josón no ayer, তা না গিরি کودک حلوا فروش، رحمت حق در نمی‌آید بجز. Ó Allah, hañdile tor rahmote josmar buli hoór, aijja manúic ibar hañdani loi háil ker furi zargoi de foijjonto, ó Allah, tor rahmote jus ken no marer. Allah Rabbul Alamine dak di hoór, ó Musa, مطعمه حرام. Iba de asé mozlum de thík asé, musafer de thík asé, dua goredde thík asé, مطعمه حرام. Iba zedin ain beggín haram, ومشربه حرام. Fanir lain loiye de, fani addin haram, وملبسه حرام. En istri maijje jubba gát diye de, furi matát diye de, Ó Musa, ín findé de ín haram, gat mazé diyé de ín haram, háiye de ín haram, findé de ín haram. Ó Rabbul Alamin, ibá Rosul Allar nobi hoódde, Musa, وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. Edin haram hái baade, haram findi baade, añár hañsé zodi órai hañdile, hañdani inor hono mullo nai, hono mullo nai. Ó musolmanor jomaat, aijja dec sáriyoré Bangladecor fuzi kemot, aijja mozlum boni tákilam, tákilam, beci bare cók guzari zailam, illa bái ronda gorilam, kosto gorilam, madrasa gorilam, toblig gorilam, bekkín gorilam, mogor zodi háibar cómot zodi haram háiye dóile, e madrasa goráiye, toblig goráiye, kosto goráiye, mehénnot goráiye, honodin ham no dibo. Allar Rosul formaiyé, إن الله طيب, Allah bole pak, لا يقبل إلا طيبا. Allar nobi formaiyé, mor ummotor jomaat, Allah de asé hon ebadot kobul goribo de hoi fare né, hon hañdani funibo de hoi fare né, ze hañdoiya halali hána hái, ze ebadot goróiya halali hána hái ebadot goródde óile, ín hoboliyo Allah bole kobul gorí, Allah cántir fáisala dibo. Alhamdulillah. Ere mor muhtaram buzurg dustó, aijja añára de asé mozlum de thík así, mogor de asé añára dua kobul kiyá nor? Aijja de asé sairó bottún haram baade kessú nai. Imam sábe hádin haram, madrasa zedún gorer, madrasa haram. Otoco keéngorí madrasar maze beton dede só, madrasar maze sanda goittó gele sanda dede bekkún baba biyari, am biyari, madrasar maze sób diye de, mosjidor maze diba, honikka no de, tebele tola mattor dede, keén asé? Ar bole no de bazi. Gorom maze Bormar zaga kinibálla, muskil hal goríbálla, tala mari ki, uitará to 1 tiya maze, 100 tiya maze, ei hísabe uitará bola musibottú basibálla, dórattú basibálla, uitará maze maze sodka gore. Ó musolmanor jomaat, uitará sób bizai zodi tahajjud forar dóile, eshraq forar dóile, awabin forar dóile, Kuranor maze zobba goijjé dóile, matar uore dón uçíbo, subhanallah. Subhanallah. Uore dón uçíbo. Etolla Rosule formaiyé, ek nombor maze Allah Rabbul Alamin mozlumor dua kobul gore, ar dua. Tóile mozlumor dua kobul goitté córto asé, mozlum ibáttu haramottún basa foribo. Kiyóttu basa foribo? Kiyóttu basa foribo? Haramottú basa foribo. Haramottú zodi no basa fore, zedin goriba goro, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Allar Rosule formaiyé, mor ummotor jomaat, لا يدخل الجنة, jonnotot no zaibo, no zaibo, hon manúic hoi fare né, غذي بالحرام, gar maze rokto goráiye de haram hái, illa kural masane hádde haram hái, illa de asé gar maze rokto goráiye de, gusto goráiye de, haram foicá hái zodi gusto goráiye dóile, rokto zodi goráiye dóile, illa rokto loi, illa gar cókti loi, namaz forar dóile, toblig forar dóile, muhaddis gori forar dóile, illa jonnotot zai no fariba. Ar zai no fariba. Dui nombor maze ودعوة المسافر, musafirór dua Allah kobul gore. Tin nombor maze ودعوة الوالد على ولده. Ma baf ókkole zodi nizor fuainnolla nek dua goijje, ma baf ibá zibon, Allah bole ma bafor dua kobul gore, subhanallah. Subhanallah. Ma bafe zodi fuainnolla hóraf dua gore dóile, hóraf dua ino ki gore Allah? Kobul gore. Hozur, añár bái ibá dari no rake, Ki nomaz dua no fore, iba dua kobul goribo ki? Dari rakók goi, no rakók goi, nomaz forók goi, no forók goi, Allah zane. Mogor to Rabbul Alamin, ma baf bole zarar loi razi, Allah tarar loi razi ói zagói. Subhanallah. Ar muhtaram buzurg dustó, ma bafor dua loi oli boni fare, ma bafor dua loi somrat boni fare, ma baf óilde boro oli, Rohingalla sobse boro oli óilde hondun? Ma baf, hondun ze? Ma baf. Ma bafe zodi fuaindolla Allar hañse dua goijjé, "Allah, añár fuare ziyarot dua gorabi" buli, ze ma bafe dua goribo, Allar kosom gori ditattú kessú no táileyo, Allah fua ibare ziyaror malik banaibo. Ziyaror ki banaibo? Ar hotá hoiye. Ar bodda tara añí fonná gorí de, añáttu bout senior, high quality, fonná mazé tala. Mogor añár ma Allah ekkán dua goijjíl, Borma, Bangladecót aiyóre, añár hane fúinni, añár maye hoódde dil, "Ó Allah, fuare fonná foraiyí, azzú foraiyí. Zodi añár fua zodi waz gorí faittam, ekkán mone cánti faitam, Allar kosom gorí diya. Edin óite tar fordin, añáttu waz goríbar honó kisimor fikir nai, diyan nai. Manúic uggwá hoódde, 'Huzur, añáttu ekkán waz fora diya forer, onore dawot dilam, kobul goriba no sai.'" Añí buzí felaiyí, ma dua kobul gorí felaiyé. E ma eddin dua goijjíl de, e dua tela loi Allah Rabbul Alamin zati fura foijjonto foóñsaiye, subhanallah. Ar foijjonto foóñsaiye, zati fura foijjonto foóñsaiye, alhamdulillah. Etolla ó musolmanor jomaat ol, duniyar mazé sobse boro oli ma baf, sobse boro oli hondun? Ma bafor dua zodi loi dóre, Allah duniyar mazé izzot ola banaibo. Duniyar mazé ma bafore házar dóre, Allah tore ziyót ziyót fira faibo. Ziyót ziyót ki faibo? Ekkán wakiya fúniba né? Boni Israilor mazé uggwá Juraiz namor uggwá Allar woli accíl. Ki nam de? Juraiz. Juraiz namor uggwá Allar woli. Ibáye hoódde bazi, e farar mazé táile maincór loi gomzam ebadot gorí no faijjum, bála bábe ebadot gorí no faijjum. Murar hañsat zaiyóre ekkán girja bañdí, ki bañdí de? Girja bañdí ebadot gorér gorér. Ma hoódde ibá bordac gorí no farer. Maye farattún bóle mouka melai. Ó Juraizore saibólla za, há fua, hár keéngorí lor hoçé, inor hoçé hár hoçé lor hoçé. Aijja zunda hoilé bazi, onora loille, amno. Fua keéngorí hár lor maye saito zai, lari dóri dóri, bura ma, hári no farir sa, gar mazé cokti nai, bol nai. Maye zaiyóre dake de, "Ó Juraiz, añí tor maye bóli gai, tui ekkán neeliyóre tor cehera gan dahá de zana." Juraiz ibá alem no accíl, abed accíl. Alem loi, abed loi. Akacor de fatal, asmanor de zomin, zeddúr becom, eddúr becom, subhanallah. Maye dak dile nogola nomazor niyot báñgiyóre hoçé za foré. Mar hédmotor mazé házir ówa foré. Juraize nomaz forer. Maye foila din dak diye. Juraize hoódde, "Mar házir óiyum né, naki nomaz báñgiyum? Zodi nomaz báñgiyum de óile Allah naraz óibo. Zodi nomaz no báñgiyum de óile mamma naraz óibo de. Mamma naraz óibo de, ettór hotá no gorí ói. Mare razi no gorí, Arcor Malikore razi goríbolla nomaz fora roiya." Maye de ki, tar fordin aiccé, óde de dóilla, tar fordin aiccé dóilla. Tesara din zettór mazé fuar cehera no deker, maye zaibar somot hoódde, "Ó Allah, añár fua ibár cehera zetodin foijjonto beci maya bondura to beizzoti no goros, añáre cehera no dahás." Ar ki no dahás? Subhanallah. Mar dua illa tharal de, e zagar mazé uggwá bóle goru sórai na maya fua. Ibáttu de asé zarga óiye, feçor mazé de asé háram baiccé. Maiyafuare dóijje ar maiyafua bazai diye de, zure zure subhanallah. Ar bazai diye. Itara hoódde, ere goródde, óile ere tecódde, ebadotor nam diyóre, ebadot hána báñgi, zurai zore bon gorí, loi giyé de adalotot, hoçé? Adalotot mazé loi zaiyóre, ettór mazé tuille, zurai zore hoódde, fua, maiyafuattú baiccá goi fua, fua hoódde, fua, tor baf fonna diye nekka dahái dese na. Fuaye hoódde, joj sáb, añár baf de asé zurai no, añár ma de asé gurú fua uggwá loi haram ham goijjé de. Añí de asé zurai no fua no buli hoi, zurai de asé pak de yián sabit gorí diye. Mogor zurai zore beizzoti asé de, ó ma goniya solai de, ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Allah formadde, musolmanor jomator, ma babar zubanottún faiye de, ma babar diyottún ocantir cobdo baire de, sukor faní baire de, illa hotá no hoibi, illa ham no goribi. Ma babar zubanottún zodi uf cobdo baire de, ma babar zubanottún perecanor alfaz baire de, Allah Rabbul Alamin tore uottú felai nise raái dibo. Uottú hoçé zaibo? Nise zaibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, tin kisimor maincór dua kobul gore, dua kobul gore de er bútore, kuañtta gori dua goille dua kobul gore, foroz nomazor baade dua goille dua kobul gore. Ó maiyafua zibá kibiror hañsé giyé, maiyafua e obostár mazé gunáttú basi no faribo, Allar, Allar hañsé foriyad gore, Rabbul Alamin, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ó Allah, tor wada asé de no neya, tore zodi dórat dóre, ó Allah, ita ze gunáttun basibar rasta gorí dodde no neya. ہر طرف سے ہو کے ہموار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے ہموار و تباہ، آ پڑی آہ تیرے در پہ یا الٰہ، تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا ہے وہ ہر مقصود کو۔ Ó musolmanor jomaat, maiyafua zubanottú, maiyafua sugottú faní borbar fuati fuati. يا مصرف القلوب. Allah Rabbul Alamin, zibá kolbor malik, manúic ókkolor kolb bóle Allah Rabbul Alaminor dui angulor matár mazé, subhanallah. Allah Rabbul Alamin eto boro gohóra maincór kolbore buzori, kibilor bóle sugottún faní bair gorí diye. Kibilor zuban sugottún ki bair giyé? Faní bair giyé, bazi dua fanir dam beci. Dua fanir ki de? Allar Rosule formadde, ثلاثة لا ترى أعينهم النار. Tin kisim maincóre jahannamot no dibo, no dibo. Allah bóle jahannam sugot no dibo, subhanallah. Ó kisim manúic? Ere bútore ek nombor Allah de, عين بكت من خشية الله. Allar dóre zodi hañdor dóre, Allar dóre zodi guná sári dóre, guná nuare de din goijjó thík asé, mogor Allare dóre zodi duno tuli, sukor faní sári di, zubanore no kuli, dilor hañde, dilor zubane hañdi, Allar hañsé foriyad gorer dóile, Allah bóle, illa manúic Allah jahannamor haram gorí de. Jahannamor ki gorí de? Haram gorí de. Maiyafua hañda deki, kibile bóle maiyafuar sinattún lami, maiyafuar hañdanittún lami beci sukor faní loi, kibile bóle, ó maiyafua, tui kiyólla hañdor, añí hoi no fari, mogor añí kiyólla hañdir de añí nize no zani. Añí kiyólla hañdir de añí nize yó no zani. Ettór mazé maiyafua muka fai, kibilore hoódde, يا عبد الله, ó Allar banda, اتق الله, hare dóra? Allare dóra, añí zibonot ham ín honodin no gorí, ek zomana suhbate ba auliya behtar az sad sala taat beriya. Allar wali ókkolor suhbotor maze zodi 1 minit cómoi dóre, tuáñr zibonore bodoli dibo, alhamdulillah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, zeto boro bála manúic óiba, zuatir mojlisot giyó dóre, tuáñre beci deri no óite zuati banaibo. Ó zua goródde báiyain ól, ó nomaz no foródde báiyain ól, ó forda no goródde báiyain ól, Allah formadde, "Wa kunu ma'as sadiqin." Tuáñrar bútore Allar dór hodiyan zodi aitto mone hoó de óile, Allar dór lamba ciyar bazarot fa no za, illa Kutufalongot fa no za, Kosba Bazar New Marketot fa no za. Allar dór zodi dilot aitto mone hoó, Allah walar mojlisot zai, Allah walar suhbotot boi, Allar dór yián dilor maze hásil gora foribo. Mor muhtaram buzurg, ek zomana suhbate ba auliya behtar az sad sala taat beriya. Uggwá zodi Allah walar suhbotot boile, 110 bosór de asé riya sára ebadot goijjé de, yáttun mare bout dami, subhanallah. Maiyafua ibá nekkar dindar, etolla dindar maiyafua bóle, fua duniyattun mare dami, subhanallah. Ki maiyafua ze? Dindar maiyafua. Ó bazi, dindar maiyafua, azaror maze uggwá fa zaibo niya? Zaibo na? Ar ma tará górot asé de na, hala tará, ar babi tará, ar huzuri tará, ar boinain ól, un nekkar ne naki bodkar? Hoó de huzur nekkar to. E nekkaror gun asé né sai? Mor muhtaram buzurg dustó, maiyafua nekkar óite beci ham gora no fore. Allah Rabbul Alamin formadde, "Fassalihatu qanitatun." Ze maiyafuaindor bútore diyan gun táibo, hoón? Diyan. Maiyafua boro de maiyafua, tor bútore zodi diyan hásolot táke de óile, tui maiyafua ibá nekkaror hátarot táibi. Subhanallah. Ek nombor maze qanitatun hafizatun lil ghaib. Ó maiyafuaindor jomaat ól, Allah formadde nekkar boinde beci ham gora óibo, cádi goijjó de óile, tuáñr zamai zibá asé ibár Allar hukum manonor fuañti fuañti nizor camir hotá mana foribo. Qanitatun mani Allar hotá manon, camir hotá manon mani Allar hotá manon. Ar hotá manon? Allar hotá manon. Allar hotá no mane de, ibá nekkar ne bodkar? Bodkar. Ene hoódde naki dile hoódde? Dile hoódde. Kiyá? Allah formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, "Wa qarna fi buyutikunna." Allah maiyafuaindore hodin ham diye, zin morotfuainde gori no fare, morotfuaindore hodin ham diye, zin maiyafuainde gori no fare. Maiyafuar ham maiyafuattú gora foribo, morotfuaindor ham morotfuaindottú gora foribo. Ken hoó ze? Maiyafuaindore tinnan ham diye, hoón? Tinnan. Ek nombor maze bacca ferot rakonor ham yián Allah morotfuare diye de na maiyafuare diye de? Maiyafuare diye de. Morotfuain bekkúne mili uggwá bacca ferot raikto sali faribo né? No faribo. Yián diye de hare? Maiyafuaindore. Ham yián kothin ne, doro ne, norom? Doro. Doro mane, ek nombor maze bacca ferot rakonor Allah zoggota diye de maiyafuaindore. Dui nombor maze bacca óibo ze obosta hosto, óile morotfuainde zodi uggwá bacca duniyat aibo, e hosto zodi bordac gora foitto, óile morotfuainde zibonot fuaindor nam uddá no loito. Allah diye de hare? Maiyafuare. Tóile morotfuaindore no de, maiyafuaindore diye de. Tin nombor maze ói bade, añára kuliyar hombol zane guzar, guzar, Mogor baze fuaye fecab gorí diye, fozoror mazé nomaz fora forer, bát rana foribo, háñtun raite raite gúm zai no fare, fuatta uçí thánda faní loi, maincé no deké gorí tir tir háñfi, eilla gusól ekbar no, duibar no, tinbar no, dine sair fañsbar foijjonto thánda faní loi gusól gora forer de, ek din no, dui din no, fua ibá zetodin dun no sára, zetodin hána no há, etodin foijjonto gusólor gusól, eilla de asé fuara masor zul hái hái, bordac gorí fuain falar din hárai diye de. Morot óile gá, edde há óile fuara masor zul. Hé? Abar aijja ziyarot goron na, buijjó? Ei hísabe Allah maiyafuaindóre kothin kothin ham diye de tolla. Allah maiyafuaindóre, dó maiyafuaindór jamaat ól, tuáñrare ze ham din baáre gorí no fare, وقرن في بيوتكن. Tuáñrare banaite banai de, góror mazé táibolla. Allah maiyafuaindóre banai de, hoçé táibolla? Hoçé táibolla? Táibolla. Ya górot táko ya maiya beci ne, baáre táko ya beci? Baáre táko ya beci. Ó bazi ól, añárar maiyafuain zodi góror mazé no táke de, tattí logor dilla birbirai birbirai, zikká mone hoó ekká zargói dóre, burhan zaga di, ó musolmanor jamaat ól, burhan nam forda no, burhan nam ki no? Burhan nam forda no, zikká mone hoó ekká thaun thaun zargói, góror mazé zaite mone hoó sáti loito, ya sáti yó no lo, ene burhan zaga di zargói de, kutu alam bazar gorí bolla, zamaire fua sóla di, maiyafua zargói de sabun sulaibolla, maiyafua zargói de ges sulaibolla, tuáñra mati no zano, sóore aái no faro, añára gile añárare hára dibáre boli ói, ó maiyafuaindór jamaat ól, tui zodi górot ene mon zokká, ere diya górot dóilla, Hindur fana sóorot dóilla. Hindur ki dóilla? Hindu fana sóor fana sóor dekká no ze? No deké. Onora yad dile fara no dekó. Hinduye zoraibálla goi tar bade maccá, fana uggwá fale diba, zaró mone hoó tará kiyá hái fare. Kiyá? Ibe tará ki de? Dórmolla fale de dólla. Boli bazar korai dile góror mazé to dhoóñr fana sóor asé. Dekká no onora? Hotá dekká no? Beci dhoóñr fana sóor asé. Iba Allah ere diya. Zaró mone hoó tará ki gorí fare? Keti hái fare, baza nai, mor muhtaram buzurg dustó. Ó musolmanor maiyafua ól, Allah hoó de, ومن يتعد حدود الله, Allah Rabbul Alamin maiyafuaindóre gíra diye, hoçé táibolla? Górot táibolla. Allah hoó de, maiyafuaindór jamaat ól, añí tuáñrare córiyotor gíra di, ze maiyafua, ومن يتعد حدود الله. Ó ma boindór jamaat ól, ze maiyafua córiyotor gíra bábi, فقد ظلم نفسه, toré tui zulum goródde, toré tui zulum goródde. Etolla Allah formar de, maiyafuaindór jamaat ól, añí tuáñrare banaite banai de górot táibolla. Ze maiyafua górot no táki, Hindur fana sóorot dóilla, zeikká mone hoó ekká sóor gorí dóile, Allar nobi, Allah pake formar de, فقد ظلم نفسه. Ó maiyafua, toré tui beci zulum gorór. Allah Rabbul Alamin jahannamor mazé ze azab raikké, ó raikké, ó indaze bordac gorí faronor moto no. Ar muhtaram buzurg dustó, Allar gíra báñgi ólolla, Allah bole jahannamor mazé ze ó raikké, ó indaze hoilla te sói farone, jahannamor mazé ebbe hom azab dilo uggwá manúic, théngor tole bole diyan 19, 19 sino de, 19 sino de ne? Añí otto raikké to, añí nei, nei, mair manúic. Ita añár báca hono bec hom no to. 19 hono sino de ne? 19 dhoóñr ne cóñço? Beci cóñço ne hom cóñço? Amattú bazi. 19 beci cóñço ne? Jahannamor mazé ebbe hom azab dibo de, duitá tole bole diyan 19 dibo de, Óile cúnile musolmanor bái ókkol, zita asé córiyote gíra diyé de gíra no mani bair de, óile hoilla tes cúnilo, óile bóle illa tes óibo de, tes óibo de, óile bóle adde nolar fañcor izai, dar das ati gíra asé de inore gotgorái, matá bal tuli, matár mogos asé de inore, tuáñr matá fúrai ban gorí, matár bóle tuála fúrai, mogosore bair gorí félaibo, subhanallah. Ite buzíbo de eddur kothin azab, Allah ar honikkáre no de, añáre diye de, subhanallah. Otoco ítara behóm diye diya, ite buzíbo de añáre beci diye de. Ó musolmanor bái ókkol, Allah de وقرن في بيوتكن. Añí tuáñrare banai de, tuáñrare górot táibolla. Kiyá? Tuáñra zodi górot táke de, bacca cúndor gorí loi faribi. Bacca fuaite hocto hodin góror maze gora fore de, illa fua hodin fale de górot táka fore de, hore bála fore de. Allah de musolmanor bái ókkol, añí tuáñrare banai de, banai de, hore táibolla, hore táibolla. Otoco, añáttu baba nai, bái nai, cami nai, honikka nai bóle, Allah zodi añáre górot táito bóle, añáttu gura gura fua asé de, añár zamai cóhid ói giyói, ítarare hamaiya, hamaiya, soil surai doiya, ges surai doiya, bazar goríya nai dóile, Allah ar yó górot táito óile furun no óibo né. Allah de musolmanor bái ókkol, no, no. ولا تبرجن. Aiyame jahalotor maiyafuain dóilla, górottu nela goré dóile neli faribi, rong songe óre no, rong tong gorí óre no, górottu nela goré dóile, córiyotor forda gorí bair ói faribi, hono muckil nai, subhanallah. Hono ki nai? Muckil nai. Muckil nai. Tui zodi honikka nai dóile górottu neli faribi, ges suraito zai faribi, soil suraito zai faribi, bazar goitto zai faribi, volunteering gorí faribi, honikka nai dóile, honikka nai dóile gorí faribi. Mogor ek nombor héyal gora foribo, tottú asé matá óite théng foijjonto, tottú córiyotor burha fina foribo, zeddur faro seddur, tottú asé kontore kontrol gora foribo. Ki gora foribo? Maiyafuaindor ga sotor de naki awaz sotor? Hoto huzur no falla, i no hor de ama. Awaz ka sotor óite? Allah Rabbul Alamin formadde, يا نساء النبي, ó nobir bibi ain. Allah añárar de. Nobir bibi ain hoddún añárar ki? Ma ól. Allah añárar maindore hoódde, لستن كأحد من النساء. Tuáñra sádharon maincór maiyafuaindor dóilla no, tuáñra oinno maiyafuaindor dóilla no, كأحد من النساء إن اتقيتن. Tuáñra zodi Allare dóro dóre, Allah hoódde, Allah hoódde, nobir bibi ain, tuáñra oinno maincór maiyafuaindor dóilla no, tuáñra nobir bibi ain, tuáñra zodi Allare dóro dóre, فلا تخضعن بالقول. Hono begana morotfuaindor loi zorurot mara dóre, hono morotfuar loi zodi sual zuab gora dóre, mishti báca loi, norom báca loi, nanaya báca loi, honodin hotá no hobi. Ki no hobi? Ki no hobi de? Ar mana gorí de. Añárar nobi, añárar maindóttun Allar dor beci né, naki añárar bibi aindóttun Allar dor beci táibo zai? Kiyá? Allah de nobir bibi ain, فلا تخضعن بالقول. Hono morotfuaindor loi zodi inda zorurot sual zuab gora dóre, hotá hoó dóre, mishti báca loi muk gani aci aci, eilla de asé nonai nonai gorí hotá no hobi. Zodi hoó dóre, aziya zorurot asé de, hoton bade fan kúzi laibo, ar hoton bade sódi tuwai laibo, ar hoton bade betar laibo, ar hoton bade arekkán lai, asé asé tuáñr doroza de gorí ola foóñsibo. Etolla Allah formadde, musolmanor maiyafuain, Maiyafuaindor cehera zilla sotor, illa maiyafuaindor kontho yó sotor, kontho yó ki? Sotor. Kiyólla sotor de? Ar dahé bole ehón korib korib 80 bosór óiye, 80 bosór, 80 no óileyo aij farai. Maiyafua ene giya gorí dóilla, jahannamor daregar dóilla. Ki dóilla? Jahannamor daregar dóilla. Jahannamor daregar dóilla maiyafua iba. Zen bisiri, en hala, no buzó, cura yó há. Maiyafua cura há dóre né naki no dóre? No dóre. Eilla uggwá maiyafua, bobor bazi maiyafua ben, mone hotá zane de. Allar kosom. Ek tatka fua uggwá, juan uggwá, tall figure fua uggwá. TV tower ottu aní góror mazé dóri raikké. Góror báiyain zaiyóre, moulovi sáb aní neka gorai diye. Ki gorai diye de? Neka gorai diye. Ai, boiddo bái, samni rahe, hondar bari há borre. Tumi buzó né? Samni rahe ki há borre? Hondar bari há borre. Samni rahe hondar bari há borre. Hondar bari yó háila, mira yó saf noile háitte né futte. Futte. Etor mazé juab de huzur. Are rol nombore ibar konde kual háiye de. Ki háiye de bole? Konde. Hode ken, iba buri óileyo, harmi óileyo, jahannamor daraja óileyo, huzur, iba dase mobailor mazé en hodi rosor rosor hotá hoi zane de, ze hotar mazé foriyóre, añí nizore nize kontrol gorí no fari, edai fezot bari lagor de. Etolla Allar nobi formaitté, musolmanor maiyafuain, zeilla tor cehera sotor, eilla maiyafuaindor awaz sotor. Awaz ki? Ó musolmanor maiyafua, tottú zorurot ar górottu baire óre, cami hazot giyé deri, cami tin zilla giyé deri, tottú baza suraito za forer, tottú dase ges suraito za forer, tottú dase suri suraito za forer, tui dase átor mazé diyóde mehndi ken, illa dase tok diyóde tokor mazé di di, tor ikká házar házar morotfuain de, tor átiyan sai sai, átor mehndi diyóre ful tulle diba sai sai, sibor moza marer de tui hoibar no zai. Óiye naki no óiye? Tarfore dóre, ó ma boináin, átor mazé moza do, zai faribi, Allah de wala tabarrajna, tore no zaito óibo no, zai faribi, za fore dóre, za fore dóre ki? Zai faribi, mogor dase, azi mazi no, rong dóre no, átor mazé ful lagai no, andi de dase dahai dahai no, átor mazé moza de, ceherar mazé mekap de, teor mazé moza de, awazore zeddur kontrol gorí faros, eddur kontrol gorí ore tui zorurot sari faribi, coriyote bada no de. Coriyote ki no de? Bada diye no de? Naki coriyote hoó de bazi, nari furuc soman odhikar. Nari furuc mane ki? Soman odhikar. Soman odhikar. Morotfuainde openly mati faille, openly ham gorí faille, añára kena faittam, añárattú rat diyan, añárattú matá uggúa, itarattú matá uggúa, añárattú matá uggúa, itarattú ham diyan, añárattú ham diyan, itara zen holom sole, añárar holom sole buli, morotfuaindor rul rul añárar dóre, ó maiyafua tui rasta zai accident ói ya. Rasta zai ki gorí? Accident ói. Maiyafua bole zamaire hoó de, tuáñrare eto odhikar diye añárare kiyá no de? Añárare kiyá no de? Tuáñra gorí faro de, añára gorí no fari niki? Añára ki gorí ki loikke? Morotfuaye hoó de tui ki faros de, hoó de añára no. Hoó de no, to ekta bekkún fari, mane fari, thík asé. Maiyafua de morotfuattú bole ratiya pecab gorai aiccé, ki gorai aiccé? Pecab gorai aiccé. Hoó de main gorí faro? Main gorí faro. Pecab gorai aiccé, pecab zettót mane gorai aiccé, zamaiye hoó de obosta hóraf, guli zoler, baire ói zundor lage, toi añáttu pecab gorai aiccé, toi añáttu pecab gorai aiccé. Toi, emon ta dolla dóile keén goijjum? Maiyafuare hoó de, maiyafua buddí hárai, hoó de ki, zanala kúli de. Ke kúli de? Kúli de, toi kúli di, ekbar tui bobi, añí tor darar uri, kir kir fodda añí pecab gorí diyum, baire zaiboi, pecab gorá no foribo, baire no foribo. Hoó de, emba aliya bala. Eén hoi maiyafuare hoó de, Maiyafua hoódde age tui goribi né añí goijjum? Maiyafua hoódde tui murubbi hísabe añár darar uore tui age goró hísab. En hoi maiyafuar bóle darar uore uçí kirkirir bohón borabor boiyóre, morotfuaye kirkirir hobbái fecab gorí diyé dé, fecab beggín baáre goijjé, bútore no foré. Hoçé no foré? Yián hain har aiccé? Maiyafuar aiccé, maiyafuar to bibi, añí horí tui, en hoiyóre dase bibire tuli di, bibire hoódde fecab bútore no foré fán sabdan. Hoçé no fora foribó? Bútore no fora foribó. Bútore zodi fecab goródde óile bes solibo, ki solibo? Hóbor asé. En hoiyóre maiyafua bóle fecab goittó boiccé dé, fecab beggín camire ga dúai diyé. Etor mazé cami hoódde bibi, fecab gín baáre loi zai no faredde maiyafua. Tui keén morotfuar borabor solidde sór bóli hoi, corom no lage bóli hoi, maiyafuare bóle cíkka diyé, subhanallah. Ó maiyafuain jomaator, morotfuaindor rul loi solidde sór de, fecab gín baáre loi zai no fare. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah de musolmanor maiyafuain, Allaye añí banaite banaite tuáñrare, tuáñra komzur de etolla. Ki de etolla? Komzur de etolla, tuáñrattú hoçé táa foribó? Górot táa foribó. Górot tákon yián har hókum? Allar hókum. Allar hókum maniyóre górot táki diba, nekkar né bodkar? Nekkar. Allah hoódde, "Fassalihatu qanitatun." Allar hotá mani diba nekkar. Allaye hoódde, maiyafuain jomaator, tottú ham gorá no foribó, sóri gorá no foribó. Tore baf lagai di, tore zamai lagai di, tore fua lagai di, tore dada bái lagai di, hobor foijjonto sair fuaye tore security de fán, tore hába fán, tore fale fán, saidda fottú sair fua morotfua di, tui maze boi boi hábi de tottú baáre kiyá dóra dóri hozai. Kiyá hozai? Maiyafua uggwá ói mottor biya de foijjonto sompurno hóros har zimma? Bafor. Maiyafuattú hoor lager, hattú diya foribó. Maiyafuattú senaror foicá lager, bafottú diya foribó. Dite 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 uggwá rul kanun de, morotfuaindóre bóle maa bafottú falonor hók balek ówa foijjonto. Ki foijjonto? Balek. Ho bosór to? 15 bosór. Ho bosór? Hotá buijjó né ze? 15 bosór morotfuain ki ó? Balek ó. 15 bosór baade balek ói giyói, maa bafottú ar zimma nái, itar gili itattú gorá foribó. Toi ne hésani zikka goré diri, mogor maa baf buro ói gile fuain de ar no goré. Goré no de? Mogor maiyafua uggwá zodi 15 bosór no, zetodin umor no de, etodin foijjonto maiyafua ibar sompurno beggín hattú solai za foribó. Hattú, bafottú, tóile biyar age foijjonto Allah Rabbul Alamin sompurno daitto sóibolla Allar zimma morotfuare diyé né naki maiyafuare diyé? Hare diyé de? Iba bazi no buzor holla. Morotfuare diyé de óile, ó futuni, tor ham zodi tor baf goródde óile, tottú taktil logor dilla boni, córiyotor gíra boni, tui zodi baáre goródde óile, faqad zalama nafsa, tore tui zulum goijjós, tui córiyotor gíra báñggos. Ki báñggos? Córiyotor gíra báñggos. Córiyotor ki báñggos de? Córiyotor gíra báñgi diba, jonnotot zaibo né naki jahannamot zaibo? Ek nombor buzilam, tóile biyar age foijjonto sompurno daitto har? Bafor. Bafor. Yar baade Rosule ki hoór hoói? Ya ma'shara shabab, ó juwan fuaindor jomaat ól, tarare hoódde. En hoiyé, ó juwan maiyafuaindor jomaat, en hoiyé no? Aró hoódde, ó juwan fuaindor jomaat ól, man istata'a minkumul ba'a, tuáñra zodi sairgán jinis zurai farodde óile, hoó? Sairgán. Allaye morotfuaindor jomaat hoódde, morotfuaindor jomaat, tuáñra zodi sairgán jinis zurai farodde óile, hoó? Sairgán. Ek nombor mazé biya goittó zodi mone hoó, tui biya goribi de maiyafua ibare, Tottún mohór diya foribó. Ki diya foribó? Ek nombor mohór zuraibar zodde, dui nombor mazé aníbi de bibi ibáre, tui góror mazé búa garai rakí, hábai farot de dun, hána toiyar gora foribó, maiyafua ibáre hóor diya foribó, ibáre hána hóros diya foribó, ibáre sikissá hóros diya foribó, aníbi de ibáre górottu no, tottú górot diya foribó. Ó mane, ek nombor mohór, dui nombor hána faní hóros, tin nombor gór, sair nombor mazé ki óibo fare? Biya uggwá goríyore, bibir hók adai no gorí, samma mazur dóilla, baáre raite raite gúri gúri, adá raite óile nizor premikar górot górot gorí, Allar nobi formadde, tottú biya goríbar age baáre táki thík asé, biya zettót mazé goijjós, wal yasaka baituk, tottú thaime thaime nizor góror mazé zai, nizor bibir hañsé diuti diya foribó. Hola naiya? Sairgán óiya, hodún baade añára wazottu no zai de, añára raite rait bor 1ta 2ta foijjonto duanot besara. Hore, iya kúci kúci hoódde hotá. E hoódde hotá, Allah din. Ó musolmanor juan ól, aijja nizor bibire balic bizai félai hañdedde, monor acá fura gorí no faredde, tui de baáre zai zai, ar zonor loi prem piritor hotá hoódde, tui hoi faros né? Allar nobir pak zubanor modde, "Salasatun la yukallimuhumullah." Allar nobi formadde, Allah bole tin kisim manúcor loi hotá no hoibo. La yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Allah Rabbul Alamin kiyamotor moidanor mazé tin kisim manúcor loi hotá no hoibo. Hotá no hoibo de hotá. Hotá Allah hotá no hoile kene de? Kene de? Buzí no? Wala yuzakkihim, Allah hotá no hoibo de no, Allah bole itarar oporad maf gorí no dibo, Allah guná ki gorí no dibo? Maf no dibo. Wala yanzuru ilaihim, Allah bole manúcor loi rahmotor nozore no saibo. Kiyó no saibo de? Rahmotor nozore no saibo. Hono ye hotá ya. Foila hoiyé de hotá no hoibo, yar bade hoódde maf gorí no dibo, yar bade hoódde rahmotor nozore no saibo. Walahum azabun alim. Itarare beci kothin azab dibo. Ó musolmanor juan ól, er bútore ek nombor honna hoi faro né, hoi faro né? Rosule formadde, shaykhun zan, ze maiyafuattú nizor góror mazé bibi toónor baade, raite ekbar mobailor mazé ar zonor bibi loi, ar zonor maiya loi, mobailor mazé oboidho somporko goredde. Allar nobi formadde, muhtar gore, Allah tore en kothin saza dibo de, Allah tor loi hotá no hoibo, beci gussa óibo na. Allah zodi gussa óile bazi, hái raze ne, ken óiye? Bangladecor añárar loi, Bormar raza ól gussa óiye de, aijja añárattú dór seze bana óiye de mane, arcor malik Allah zodi añár loi naraz óiye de, tóile mor muhtaram buzurg dustó, yá to dec no fai de, ere jonnot no faiyum, jahannamor azab bana foribo. Ki bana foribo de? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó juan bondor jomat ól, biyar zodi ufojukto óiye de, balek óiye de, biyar nam dóribar age tottú sairgán zua foribo. Hoiban, ek nombor mazé bibire mohór di fara foribo, dui nombor mazé hána faní di fara foribo, tin nombor mazé de asé tottú gór diya foribo, sair nombor mazé thaime thaime bibir hók adai gora foribo. Bibir ki adai gora foribo? Ó bazi, górot dili, hána dili, raite raite górot zodi ar maiyafuar loi táko de óile, maiyafuar hók adai gora naki no buze? Allar nobir ek sahabi, Hozrot Abdullah bin Amr bin As radiyallahu taala anhu, boro sahabi, Hozrot Amr bin Ase nizor fuare biya gorai uggwá tuangor maincór maiya, ar maiya ze? Tuangor maincór maiya uggwá biya goraiye, bezettór mazé tuangor maincór maiya biya goraiye, Hozrot Amr bin Ase maze maze zai, nizor bouttú fusár loi, "Bouma," Bangladecor mazé ki hoó de? Bouma hoó de mane, "Ó bouma futuni, tottú háitte né, gom lage né, tottú mon boicce né?" Fusár loi de háttú. Yá onora fusár loi né, naki nun tano, sari fela, ar uggwá nun de. Hé? Tuáñra zodi orai goille tuáñrattú keén laibo? Ar gór zeén goró, tuáñr gór óile keén óibo? كما تدين تدان. Tuñí zodi ar zonor maiyar en goró de óile, tuáñr górottú gua diyó dibar Allah goróya tuli dibo ya. Goróya ki dibo? Tuli dibo. Etolla mor muhtaram buzurg dosto, Amr ibne Ase maze maze fusár loito, tuni tottú háitte né, gom lage né, zamai keén, háitte né, fosón óiye né? Eddin bole juab de, cócur abba, onor fua beci bála, beci bála, tahajjud bad no de, ecerak bad no de, awabin bad no de, telawot bad no de, mogor cócur abba, aijjó to honodin gusól gora no fare. Buijjó to? Gusól gora no fare de, ki gora no fare de? Gusól gora no fare. Cúkkor gale hoiye de, dukkor gale hoiye. Dukkor gale. Etor maze mor muhtaram buzurg dosto, etor maze Amr ibne As Abdullar hañse giyé, Abdullar hañse, "Ó Abdullah fut, góror baáre tái tái foirani goille no óibo. وإن عليك ولزوجك عليك حق." Tor bibir hók asé, Kuran fora bad de, Kuran ekka hom gorí fela, ruza ekka hom gorí fela, tottú maze maze bibir diti diya foribo. Bafor hotáre elóu no dóri, omainno goijjé. Ar ze zai fusár lodde, baba, ó cócur abba, age zeén, ehón eén. Hozorot Amr ibne As dara sombob no. Allar nobir hañse zai bisar diyé. Allar nobire hoó de, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añár futor bouye, añár fualla cekayot goijjé, añár futor bourottún bóle aijjó góror maze gusól gora no fare." Etor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uçiyóre Abdullar hañse aiccé, Abdullah Kuran Corif forer mosjidor maze. Allar nobi fusár lodde, "Ó Abdullah, Rosule ek cénot no za, Rosule age kiyó no za, ek cénot no za, power tún no gore." Allar Rosule fusár lodde, "Ó Abdullah, tui keén asós?" "Ya Rosulallah, gom así, cántit asós né?" "Cántit así." "Aijja Kuran Corif hosiyar goijjós?" Abdullah hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, hosiyar tosiyar no, añár zibon zargói de ya Rosulallah, añí dine ek kótom di, subhanallah." Dine kótom di? Ek kótom. Ebadot goittó hoódde na, ki goittó hoódde? Allar Rosul hoódde, "Biya goijjó né?" "Ya Rosulallah, biya goijjí." "Biya zodi goijjó de óile, Kuran fora zilla ebadot, tuáñr bibir hañse zai cómot diya sim ebadot, tottú Kuran fora bad diyóre, maze maze bibir hañse zai bibir hók adai gora foribo." Córiyot hondilla bála dikká no bazi. Mor muhtaram buzurg dosto, Allar Rosul hoódde, "Abdullah, toré de asé ejazot diya no zaibo, ek sáptaye ekbar ek kótom dibi de, ek sáptaye ek kótom dibi de, tottú de asé notún bibir notún hók adai gora foribo." Yián óile mutte mane ar uggwá point giyé, Allar Rosule fusár lodde, "Ó Abdullah, hána háiyo né?" Abdullah juwab de, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, ó Rosul, añí hána no hái, añí ruza raikki." Añí ki raikki? Ruza raikki. Allar nobi hoódde, "Hoó raikkós?" "Ya Rosulallah, hoó to no, dui din bade añí lagatar ruza raikki táki." Allar nobi formadde, "Ó Abdullah, solbe na, no háribo, ruza raká zilla ebadot, bibir fuañti táka, bibir loi mata, bibir loi moskari gora, bibir loi daze fase gora, bibir fuañti háñsi mozak gora, ek sáñte hána háiyan ó sim ebadot." Yián ki? Ebadot. Ebadot. Ó Abdullah, tottú ruza hom gora foribo. Allar nobi formadde, "Añár ekkán torika, fottí sombar odde bicibare ruza rakí, tottú zodi mone hoó de óile, fottí sombar odde bicibare ruza rakíbi." Hoótte, hoótte. Rosulor acek ól zodi asó de óile, fottí sombar odde bicibare ki rakíba? Ruza rakíba. Ruza rakíba. Abdullah hoódde, "Ya Rosulallah, ónottú añí maf sai, añár cókti beci, ruza no raile añáttu cánti no la, óne añáre aró ekká ruza barai do na, ruza ekká ki do na?" Barai do. Allar nobi formadde, "Ó Abdullah, 13, 14, 15, 13, 14, 15, sombar, bicibbar ruza rakíbi." Abdullah hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añáttu aró ruza raká foribo." Allar nobi formadde, "Toré last faisala, eddin rakíbi, eddin no rakíbi, saume Daud." Hozrot Daud aláihis salamor ruza bóle sobse afzol ruza. Hozrot Daud aláihis salame eddin rakíto, ar eddin Dóra ki to? Ar muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ól, Allar nobiye sáhabi ólore ebadot gorá foijjonto bad diyóre, nizor bibir hók adai goríbolla, diuti dibolla hoiyé né no? Aijja zodi añára biya gorí, raitor ekbar zuakána táki táki, nizor bibire zodi single zodi bisana rakí, ibattú zodi touch mobile asé tóile, tui zilla aró zon loi relation goror, iba zade messenger ot goríyore, iba zade message diyore, iba uggwá line uppe goríbo. Etor maze maiyafuar ducmon, hácoror moidanor maze tor gordona tulibo. Kama tudinu tudanu, tui goijjós de tolla tor bibiyo goródde. Allar nobi formadde, ó musolmanor jamaat, e sairgán jinis fura faijjós de óile, falyatazawwaj, ki gorboi? Biya gorboi. E sairgán fura faijjós de óile biya goille dór dór diya lab óibo. Ek nombor maze, fa innahu aghaddu lil basar, sóor zenattún basi faribi. Mobailor maiyafuain sára foribo, duanot boi boi medam alare dun, haluni ól rangani boinne de. Añárar madrasat uggwá madrasat uggwá óiye. Mobailor screen rakí rukko, ki raké de? Screen. Ite ekzon añáre bisar di. Hoto huzur, itara añáre screen raké de. Añí din gal gal di, mobailor no raké de. Tarfor din abbar fuain huzur no gel no huzur, ita cehera no saiyo na, ar de cehera ka sawara, odi ita en hodin duniyar maze ocúk nai de, hala cúndor bana de skin, ita odi ki lage? Skin. Skin, said da ita no saiye bel sor ko jon zan na, ki zan na? Asole fua hala iba, ki diyore cúndor óiye de? Skin diyore. Ó musolmanor jamaat ól, aijja tuáñrar góror maze asé diba cúndori, mogor de asé skin diyore haluni ól, bek loi de asé gonda dulai dulai añáre diba tottú cúndor lage deri, ibar zodi ceherar maze golam maros, haluni bair ói zaiboi. Etolla Rosul formadde biya zodi goros de óile, ek nombor sugor gunattún basi faribi. Kiyór gunattún? Sugor gunattún. Iya sugor guna beci né naki no ze? Bout beci. Allar Rosul formadde, ó musolmanor jamaat, man yazman li ma baina lahayaihi. Sugor guna boro guna, sugor guna ki? Boro guna, sugor guna boro guna. Sugor gunattún zodi basi faros de óile, sugor gunattún basi faros de óile, hakiki zenattún basi faribi. Maiyafua uggware direct ki zena gore, naki ibare háitte age? Ó baze háitte, yar hode ekka message di, nombor golo, he hode? Suge háitte de naki fude háitte de? Maiyafua uggwa en style. Dhok tuk kúb cúndor, no maine goijjo. Zargói, zaite zaite muúntu zai sá doba adi datto mikká. Hotá buzó né, sukkún giya mikká. Iba Allah zibon somporko goijjo né? Tóile ek nombor maiyafuaindóre fosón lage ki loi? Cehera loi ki loi? Etolla mor muhtaram dustó, Allar Rosul formadde, sairgán ciz sai zodi biya zodi goijjó de óile, ek nombor sugor gunattún basi faribi de óile, hakiki zenattún basi faribi, subhanallah. Kiyóttún basi fariba? Tóile musolmanor jamaat ól, e hotá hoitó saidde, biya goribar age sompurno daitto har? Bafor, ei hotá buzá baze. Biya goribar age añárar zedún ma boin asé, un beggúnore sompurno hor horos, finoni horos, házoni horos, dabai horos, hána horos, hánar gór, tákar gór, beggín hattú bebosta gori diya fore. Babottú, babe zedin bole zamair átot tuli dibo, Allar nobi hoódde, zamai, hána yó diya foribo, gór diya foribo, ibattú zedin lage futottú diya foribo. Yar fore zettót maze biya gori morotfua óiye, óite óite ma zettót maze bura giyói, Allar nobittú fusár loi, ya Rosulallah, ya Habiballah, añáttu bála hók beci óibo né, naki mamma beci hók óibo? Rosule formadde, ummuka, tor ma hók beci óibo. Kiyá? Yá abar fusár loi de, qultu summa, ya Rosulallah, añáttu bála hók beci óibo né, mamma beci óibo? Rosule hoódde, mor sáhabi, tor ma beci óibo. Abar hoódde, tor ma beci óibo. Kiyá óibo né? Tor ma en dór dór tin ham goijje, zin tor bafor duara sombób no. Ek nombor maze tor bafe tore feçor maze raikké, dui nombor maze beci hosto bóg goijje, tin nombor maze fanite beci hosto goijje. Etolla mammar hók beci diyé né, babar hók beci diya zai? Har hók beci diye? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi ki hoiye? Ma hoó de ibá bóle jonnotor doroza, huma jannatuka wa naruka. Ó ma baf asó de, Allar nobi formadde, ma baf hoó de jonnotor doroza. Ma bafore razi goribar zoitte óile, ma bafor hemmat goijje de óile jonnotot zai faribi. Ma bafor sukor fani félai de óile wa naruka. Ma bafor sukor fani zoriya jahannamor giron faribi. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ói óile hobor foijjonto maiyafuaindor sompurno daitto palon goribolla, maiyafuaindore diye né naki morotfuaindore diye? Hare diye? Morotfuaindore diye de óile, Allah maiyafuaindore zodi górot táito de óile, maiyafuaindore zulum goredde naki rahám goredde? Ki goredde? Etolla Allah formadde, ó musolmanor maiyafua, Allaye hoódde tuáñra górot táibi, tuáñrattú zedin zorur lage, tuáñrar bafor zoriya, báiyor zoriya, cámir zoriya, ítarar táin fura gora táin, tottú tension gora no foribo. Tar fore zodi mela foredde óile, daktoror hañse za foredde óile, hasfatalot za foredde óile, bafor barit za foredde óile, illa zodi zorurotor bair foredde óile, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Illa aiyani jahalotor maiyafuainor dóilla beforda sazi goríyore, ziyanot zoriya, arzone tor biza gore, tor lombor loito sa, tor hañse hañse guitto sa, illa gorí de asé suzuk dahaiyore bair no óibi. Neli faribi, wala yubdina alayhinna zinatahunna. Matá óite théng foijjonto guriyore, ar de asé cúndor dahá no zade, illa gori bair ódde óile maiyafua hono osubida no óibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, maiyafua nekkar óite ek nombor Allar hotá mani, cámir hotá manon, cámir hotá mani, cámi gorom no táile nizor nofsore hefazot goron, cámir tiya foisa inor zodi hefazot goredde óile, e diyan guzar bútore asé. Rosule formadde, ibá nekkar dindar, subhanallah. Allah Rabbul Alamine añárar maa boinaindore dindar nekkar boni duniyaittún hoborot zaibolla toufik dan gorouk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.